Maghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa mga gusto tabi na magnamit nin masiram na litson, dumanon tabi mga tugang an yang matlitson. Yan po ang sa ginubatan. Hanapon dyan sa sentro kan ginubatan. O kung bako man mga tugang, dumayang kamo sa may Ben Imperial Street. Ang bagang pasiring sa Teachers Village. Sa likodan kang UST. Yan tabi dyan mga tugang ang branch kang yang matlitson. O, kamo mag-order. Pwedeng litson manok o dang limpo. Masiram na mga pagkaon. Ha? Yang matlitson. Siring man mga tugang sa computer tabi na pangangaipo. Albay Computer Electronic Supplies and Dumanan. Yun na. Sain pa. Dumana kita mga tugang sa Aces. Dinagaan Legazpi City. Ansa na pong address. Mga tugang didi po sa Satuya tabi na Palibot. Alright. Iba-ibang computer, iba-ibang klaseng laptops. Branded po yan. Pasiring ka mo dyan sa Aces. Okay. Bueno, mga tugang anhapot. Sabi ni Kuya G, sisay ngayang aki na nagkanta kang Wonderful World, magayunon nga ang boses. So aki ko po ito. Nag-ambisyon ngayong nagkanta, magkaaking babaya di. Kuya G, mariraga tabi si mo, anhapot. Mga tugang 0928-777-5548. Napapanahon na da, tama bang ang anong maray na hapot? Anong masasabi nindo, mga tugang sa face out kang pega-apod mga tugang na? Ano nga nang apod kan mga jeep na ini? Ano nga nang term kan mga jeep na ini? So mga traditional jeep, ha? If i-face out siya ng mga jeep naan, kasalidahan mga tugang kan mga jeep na mga Euro 4 ang makina, asin po environment friendly. Ang hapo, dapat na daw mga tugang na halion sa tinampo yan. Kasabi mga tugang kang LTFRB, dapat po hanggang pizza 30 na sanayan sa unyo. Dapat i-face out na yan, asin din na dapat mahiling sa tinampo. Pero nagpaluwas mo niyang kibago, mga tugang ang LTFRB. Atras abante kaya kita ha? Hanggang na lang databi 31 kan Disyembre para naman sa franchise kan mga jeepney, mga tugang na klasipikadong traditional jeep. Ha? Sa Lunes, nagpatakot mga tugang sa transport sector na sindada tabi mga tugang mawilga. Pon pizza sa is, garo hanggang pizza do. Sarong simana, ha? Sarong simana. Didi po sa Bicol, depak ako kinadadango gali sa mga pag-iribata, umagin sa iba pang mga persona, na masabay po ang buong Bicol, masabay tabi ang buong Albay, sa sinabi na mga tugang na transport sector. Di ko aram kung bilog pangunyan ang transport group digdi po sa Albay, ha? Asin po mga tugang sa siyudad ni Legazpi. O nga po, sinda nagpaparatararam, sindang mga operators ang nagpaparatararam na dahi pangayakaya, haluin na baga ang batas na ini, ang ano yan, ha? Haluin na baga ang batas na ini, di ba? Haluin na ang batas. Panahon pa ini ni Presidente Rodrigo Duterte inimplementar. Di man po na-implementar kitultol, ha? So, kita doon ng mga tao ang maghapagtarang. Iyan ang mga jeepney, mga tugang na pigasakayan ta dyan sa Daraga Legazpi, Daraga Rawis, Pa3rd District, Pa1st District. Ano po, panahon na daw mga tugang na face out talaga yan. Ha? Panahon na daw mga tugang na iwara iyan mga tugang sa tinampo. Kan sabi, ini po daan na mga jeepney na ini, operators, dapat magbilog na rin korporasyon o magbilog ka mo rin kooperatiba para bumakal tabi ng bagong jeep na environment friendly. Huwag hapot mo niyan. Kung yan ang hapot, sa intay tatapok ang jeep.
Yan ang mga i-face out mga tugang na mga jeep na ang tambutso, mga masuhon. Senta yan itatapok pag iyang ginilid da. Senta yan ibubugtak. Igwa ng proposal kang ang LTFRB. Kung senta mga tugang iyan ibugtak. Kita daw po na mga pasahero, kita daw na mga commuters ang magtaram kung dapat nang i-face out mga tugang udai ang sinabi ng mga jeep. Para po sa boses kanutaw, 0928-777-5548 0995-398-1813. Okay? Iyan po mga tugang anhapot. Sabi para sa indong mga reaksyon, para po sa indong mga opinyon, mga tugang o niya na pagkaaga. Dangugunta daw po sa indong masasabi, kung dapat nang halion ta iyan sa tinampo o dae. May batas na baga? Utaw. Itong Jeepney Modernization Law. Dei. Ang boses kan utaw. Dapat databi halion halion na iyan June 30, in-extend na naman. Di ba? O kamo daw po ang magtaram na mga paradangog ta para sakay sa mga jeepney. Hello, good morning. Hello, good morning, BP. Yes, sir. Reaction pa rin. Ang kuya mga kaano, tangay mahalin kasi dahil na sila nagsunod sa standard kang emisyon. Iyo. O ano kang emission testing, Mm. kung dahil iyan, natanin na aliw na may emission testing. Iyon na nga niyan. Ang hapot, nata nakalusot sa emission test. Hindi, Yan na nga po. matayanin na kumara yung emission test. Tapos pag if ever man, so LTO baga, Siguro baga na di ka mabili makaregister kung di ka signal light. Iyo baga. O na ba nakakarolusot? Budat, pag in-emission nata nakakalusot, Iyo nga ni, hindi aliw nila. Araw kayo ni BP kung masun nga yabuso, masun nga ya. yabuso jeep kang so jeep mo. Bagsak nga yabo sa kwan, bagsak nga ya sa test. Ulitado nga ya. Bagsak na test nga, di mo na magpa-biyahihon. Iyo baga ko ta, higpitan ko ta so emission, di ba? Kaya, what is the purpose na paralihon mo bilog na jeep? Iyo. Ano talaga pinaka-purpose nila? Bakit sa emission niyan? Inda kun mayuro po na jeep na sa tuyang lugar. Gulday pamangkan sa tuyang Daragaligaspi, di ba? Ito ang euro for BP. So, yan ang mga tabako. Iyo, so kun garami ni boss, di ba? Oo, Mga minibus. BP. Tabi man nag-jeep kaan. Na kung araw ka nibugtak na sa Daragaligaspi, pwede na daw yan sa tuya. Ano? Apot ko katabi ka BP. Uya nga ning jeep na sadit-sadit. Nagka-congested kita. Lalo na yan. Labaon pati. Oh, inda. Pag pumiyon na BP sa tao ka tilampo, namunong na mo. Haralaba baga pati Sa bagay, kang panahon baga, sabi ka- Karoon pa sa problema sa digdita BP. Oh. Ang isip ko na kan driver. Iyo. Sa bagay, kang panon, baga sabi kan mga gurang, kahit da sa Daragaligaspi, ang biyahe, alap ko. Iyo ba nga? Bus pare. Iyo. Oo. May ticket pa nga ni Guido. Larong lumago. Guido ako. Kaya daw, makaka-relate ka eh. Ikaw, buhay ka na kayo. Day pa pa inabot niya. Nata nakataram ka. Istorya sa kuya kan mga gurang. Istorya sa kuya. Di ba? Oh, anyway. Ang pinaka-the best ka, BP, isipon mo na ninda Kimaray, ano ang purpose na papalitan ninda sa jeep? Ata na nga ni. Bata maligaong kita. Ang nagiribo kang batas na iyan, senador, buda, congressman. Ngayon, senador na nagdesisyon na i-adjust na ngayon, wala try pang kaya, giniribo ninda. Inda. Okay, salamat Rigo. Sige, salamat sir. Nalibong talaga ako. Sinda nagibo ka iyan, kanaminaging panahon, di ba? Sirinda eh. Anagar-approve ka iyan. Kan for implementation, nasinda na sumaay. Alat ko na ngaya, taday pa ngaya kaya. Pangyari, hello, good morning. Hello? Hello sir, good morning. Yes, sir. Good morning. Ano po ang sa imong opinion, sir, sa planong i-phase out na yan ng mga traditional jeep na Yung tungkol po dyan sa pag-phase out. Tama man po yung pagkasabi ni Presidente na luway-luwa yun lang. Aha. Pero po ang may saro lang akong punto na gustong
tungkol yan sa phase out digdi sa Bicol. Opo. Dahil po yung provisionary authority at saka yung provisionary authority po na pinag-renew ng mga PUJ sa LTFRB. Iyo po. Pinagkakakwartahan po iyan kang mga taga-LTFRB. Allah. Okay. Kada sarong pirma dyan. Sus ko, magabat iyan. Ano? Na nata sir taday kinagreklamo ka iyan. Oo. Magreklamo ining mga taga-transport Oo. sa Bicol. Dahil Mm. ang regional director ng LTFRB dyan, Oho. dating regional director ng Kang iyo mananggan ano. Ipa-investigaran ko daw sir, baka lamang kayahon kang reporter Ming Mako ang mga alegasyon na yan. Ebo, kasi Oo. puto nga ni dati pagkatapos baga kang pandemic, Iyo po. mabiriyahin niya sa mga jeep. Iyo baga, so nag-issue kigari provisional ano ito? Franchise? Permit? Special permit? Ito po, naipo ito luwas na special permit kung warang Ay pangyayari sa Mauraro. Ano? Grabe. Oo. uning director ng LTFRB Oho. dyan sa Opo. yan na Pacman. I see. Sige sir, ipahapot ko daw iyan ng mga aligasyon tabi regarding sa bagay na iyan. Okay. Iya po. Oho. Ayan. Okay. Sana, tayo baga, sa central office yan mapon, sana, hanggang sa probinsya, maray ang proseso tabi kayan. Di ba? Okay, sir. Salamat po, sing. Mabuhay po kamo. Di ba? Yan. May akusasyon, labi, may aligasyon, mga tugang. Kaya, ipahaputa tabi ang kwanta ki lado ka ng LTFRB. Ano? Okay? Dapat palitan ang mga mation na magbuga, mation na magbuga, maito mga so. Buda pagadalan kimaray ang batas na yan. Shout out po sa Ella family sa Marirok. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, ma'am. Reaction please. Pare-paro mo, so nagribog kayo ng mga batas na yan. Dahil nag-gigip. Nagrulunod sa jeep. Matibayon mo naman sa imong ano yan, sa imong analysis. Okay, Ano nga ni? like ka man mo. Ayun Di ba na sila kayo gigit? Nakaka-relate sinda, masabi sinda, conclusion to everything. Pero dapat iyan, pinagtama si Presidente, adalan iyan. Dahil, kumbaga sa may first in, first out. So, sinainot, iyot mo na. So, pinakaluma na kuta ngayon. Arugan. Bakong across the board, gabos ka. So, di nakimalo. Iyo mananggan, madam. Ano na kita, pwede, kung maribok iyan. Ano ba kung gari ngaya, liba ngaya, primerong ang edad 30 anyos. Iyo. Ikaduwa ngaya, sunod naman, so ang edad ngaya 20 anyos na, di ba? May standard, sabi kang so, lalaki ka, so bago so, emission. So, nakapasal sa emission, magsalida na. Yan, So, may mga checklist iyan na. Iyo. Mainot, masunod. Tapos, ang concern kang iba, mamahal ngaya ang pabasahe. Iyan ang hapot actually. Kapag bagong jeep, di ba? Kasi ang mga nagpaplano sa tuya, so nagigibuki plano, can they relate? Di. Mga epoka nag-jeep? Iyong manangan. Ano? Di man naka-experience magkabit sa jeep lamang. Gari ba doon ay naghahatol ka sir sa mga problema kimag-agop? Ka mong kiago. Na exactly. Iyo po. May mga nagpaplanong iyan, naisihan ninda kung total problem. Yan. Okay. Impakang problema sa mga etc. sa mga detalye, sa mga specifics. Basta sa naman sabi, gabos-gabos sa realida, tapos. Iyo baga. Gari. Anyway, pag-adalan yan, tama yan. Tapos, mag-ibuki, checklist or standard. Yan. Yun dapat.
Wala, sa mga Wala, probinsya sa- nga ni, ma'am, siguro sa Manila, baka pwedeng apply. Pero sa probinsya, gani ba di pisilang kita kan, adi? Yun. sa Papiudura na Rupia. biyahe, pahobilyar. Yun, Diba? sa mga luklok na lugar. Kung sa inalog, paano man pag gisus ko? Tapos ang jeep, sa totoo lang, mas makusog ang makina kaysa dyan sa mga electronic. Totoo, na yan. totoo, totoo So, diba, yan. yan, kaya makasakata, ang mga taga, mabadara sa pinagsakong baga, Yan, makasimento. Tapos, yun mga argumento kinarabitan natin. pang mga taon hanggang sa ibabaw igwa. Yes, ano kaya. So, paano nag-jeep? Yan naman nag-ibok ang batas na yan. Yeah. Opo. Okay. Okay, yun lang po. Salamat, Thank you. ma'am. Di ba? O, yan. Di ba? Di ba? Magawin ang punto ni madam. Ay, sus ko kita. Basta sana, dahil pigiradalan sa bulod kung ano mangyari. Sabi ni Ray Gricia, mas mahal pa nga ni pamasahe kang modern jeep kaysa PUV. Madagdag pa ang presyo kan sibulyas. Hello, Joker. Maray na po. Aga. Sandali lang sandali. Tayo, panoodin ako na. Yung nag-upload po kaya sa Globe. Madali lang po Yung nag-upload tabi sa Globe, pwede paki-off nga nay. Paki-off nga nay, ta. Dahil ko na speakerphone si Kwan. Dahil ko na speakerphone si Joker. Madali lang ata. Huni po nag-upload na 8463, pwede po paki-off nga nay, kan cellphone mo. Taday ka po masisimbag, tayaon sa linyas, may sarong linya po, na parehong number, ang pigagamit nindo. 8463 please. Pwede po paki-off mo na kang upload. Pangyayari sa maba. Hello! Paki-off mo na po. 8463. Ha? Dahil nag-giveaway may go? Madali lang. Tama, mapundo man sa nene. Sige, lugod suring. Madali ka mag-giro dyan. Ay, okay na. Hello, Migo. Marinaga. Good morning, VP. Yeah, morning. Opo. Iyan tabing tungkol sa modernization. Siguro mas magaling kan, gibuhan talaga nila comprehensive na roadmap. Okay. Kasi kung pabigla-bigla ura-urada, tapos across the board, pero difficile man talaga eh. Ibag, ako sa iling ko, Diba? maski medyo, ako pabor, na yan na mga nagbubuga-baga kima ito mo na aso, dapat dahil naan sa kalsada, kung dahil pwedeng biglaon mo talaga, may dakulang Yes. ito. Opo, definitely. Ito kutang mga arog ka ito, ito ang dapat haralinon. Yan, Na immediate. Okay. Ngunyan, kung hilingon taon di aderan, ang sarong kahaputan ko man lang, kung halimbawa mag-strike mo niyan, tapos i-defer so phase out, dahil para sa modernization, no rin pa ang hapot. Kaya amigo, magkakabago ba ang gamay? mangyayari kayan, ako ang hiling ko ang mangyayari kayan, maski may magayon na plano ang gobyerno na bakong immediate and phase out, may makontra sa mga dyan sa mga drivers and operators na yan. Budang hapot nga ni Migo, habang naghahalat kita kan timeline, anong pigigibo ninda? Yes, yan Diba? na lang napot yan. Sa indang Kasi kung hindi mo grupo. talaga, Diba ko napagharani na pag nagtaran na sa gobyerno, saka kita ma-react na dahil pangaya pwede. Yes. Sa Bakit totoo pagbibot lang, ang batas? May public hearing yan, may committee hearing yan. Ano yan sa committee hearing? iyo tabi, Oo. tama baga. Kung hilingon pa baga, sa totoo lang o bako lang kita masyadong balat sibuyas. Ining mga PUJ na yan, ang mga makina ka iyan, is actually basura kan Japan. Iyo, araloy na yan, diba? Araloy na. Ang Japan, puro moderno ang auto. Kasi may programa sinda na kung pirang taon, phase out na yan. Uta, bilang prueba, dakol na mga auto niyaon sa Pilipinas na haling Japan na segunda mano. Yes. Iyan sa mga pig-phase out. Ki-convert ka baga. Iyo, ito pa rin, mga Japan, tigatapok din sa tuya. mga private vehicle pati, di ba? Yes. Kaya baga ka ito, kung narumduman mo tabi kang panahon, ka ito ni Ferdinand Marcos, martial law time. Magayonon so implementasyon ka ito kan infrastructure road. Kung infrastructure dahil para pautang kita kan Japan ka ito. Okay. Natatabig para pautang kita kan Japan. May mga agenda man sinda. Agyan kan autong hali sa enda. An autong hari sa muya dyan maagi sa ating amponindo. Pag nag-agad yan sa auto, so mga rueda, so mga spare parts na hali sa muya, makuha ka mo. So
So mga makina na habo mina, yan ni sa Indo ipapabakal. Oho. Di ba? Iyo ba? Dakol ba kang nagbarakal ka ito? Kung hilingon ko talaga, iyan talaga, bako na dapat na nagadalagan yung mga makinang yan eh. Oo. Di ba? Yeah. Kaya lang kita, ako kaya ako, pareho ba kan ukay-ukay? Di ba? Totoo yan. Sen harari yan. Oo, di ba? Tingin po kitang tapukan. Oo. Ang nangyayari nga ni, garo ang Pilipinas, bako nga sa kung magbalat sibuyas kita, garo nagiging tapukan. Yeah, totoo. Di ba? Yeah. So yan lang po ang ako Okay. po yan. Kung ining modernization, kung sige lang ang strike kada magsabi ang gobyerno na i-phase out na, sige lang ang strike, no arin pa, Yeah. ang hapot, no arin pa ma-modernize. Iyan ang hapot. Di ba? Okay. Iyo man lang tabi. Salamat, Migo. Mabuhay ka. Yeah. Boses kan Utaw, Vox Populi. Sabi ni Joansa, so 30 anyos na jeep ngaya, face out na tabi, talapa na, atayo nga ng pigasabi ta, di ba? Sabi kan texter ta, dahil po dapat alion ang traditional jeep na iyan, tapiktado ang mga kasaradayan, paano kung may mga darang produkto, ang pasahero, na ali sa bulod, sa iniyan ilunad, yan. Kung sabi yung tabi po, pag yung finish out gabos, may alternatibong sakayan na ibubugtak tabi dyan, di ba? Di ba? May sasakyan na dapat sa mga dating franchise diyan, ang franchise nila bagong auto. Kaya lang ang problema, kung sabi nga, tama itong sabi ni Madam Kasubago, gura no kakusog ang mga makina ka na bago niyan kumpara sa mga dati. Bata dyan sa bulod baga, may tao na, may kabit na, may sa ibabaw na, may lukad, may kung anong karga sa ibabaw. Kaya hondoan mga makina kaan. Hello? Pero, Yes. Marinaga. Babes. aram mo kung dapat mapondo yan. Aha. Aliyo na yan na emission na yan. Nata. Umara, wala ka mugtaki, puro mga pasado. Nga, paano ka na? Hiling kayo naman. Pasado man talaga. Bintian, gadaan na lamang sa ama ko, gadaan na sa lulo ko, yung pagilir ng uling masakaya ko. Latusun Ano, pa kayo. pasado pa sa emission? Sarabayong. Pasado ko siya na. Iling paano? Paali mo yan na emission, maungo siya magkawarara. Tanda ko po na nga niltiyo. Moyo? Iyo man lang. Dahil mo, may tigdidakop ka niltiyo na masuhon. Dahil man ta, pasado na sa emisyon. Oo, dahil ipapahiling siya ko. Yung pasado nga siya sa emission. Kahit kumbaga may di ba kita babes kitigapod na nanon mo ka to sa smoke belching, di ba? Diyan baga sa jeep nakasatin po, naka-standby baga yan. Naka-standby, oo. Sungsangan sa jeep mo. Nakakontrol baga sa mga makina. Oho. Kung yan ang mga masungal na ng mga istambutso. Pag may smoke belching ka, minaatras pa balik sa auto. Ngunyan baga dahil nuhan. Dahil naman, tapasado sa emission ka, boss. Kaya nga rin, pasado. Oo. Hindi po nga, may saan na lamang sumakina. Yung pasado pa. Saro pa, babe. Dapat yan, ipostro na nila yan. Kung talagang idadagos, ipadagos na. Yan, oo. Para atras abante. Yes, oo. Kaya kato so nangyari dyan sa Embarcadero. Nagpasuruway sa mga taga-puro na bawal ngayon lagan digdi. Aha. Kanso nalagan, abo naman di pala. Kung sa muya ngayon eh. Moyo? Iyo baga. Dapat indiretso rin na rin para Atras sa bante. kontinusyon sa politika. Oho. Una sigang implementasyon nila kaya na mga politiko. Dahil masinagsa sa jeep. Ano implementation taga delastiko adi? Delastiko. Ay, ano pa? Yung mga waves. Sige. Dapat indiretso. Salamat, Migo. Mabuhay Okay, ka. sabi, salamat. Yan, di ba? Oh, yan. May punto man siya naman. Oh, ito. Good morning po. Igwa po akong PIG-PM na city councilor. Naghapot ako kung igwang open na slot na franchise ang Taxikel. Dahil lamang po ako pig-replyan, tigsin lang. Saka, good morning, Henry. Ang modern jeep po baga, nagakarga ki diesel. Aram ko po siya kan committee chair kan transportation igdi sa Legazpi as wala lamang talaga ki-reply. O, saka baga. Out of traditional, i-phase out na ang traditional jeep. Salidahan na iyan ki 7-seater na van, 7-seater na kotse, aircon pa. Yan. Paano daraga Legazpi?
lalo na po ang madarak kisira sa sao, dahil man kinakasakay sa bago na sasakyan, tamalan sa susira. Yan, iyan mga po, mga tama itong reaction ni madam, may mga certain consideration talaga dapat ko kita. Hello? Hello, good morning, DP. Morning, Migo. Ano ba, itong traditional jeep arion, kapalitan. Ang saro duman sa Kuya Ningdao, dapat kooperatiba ka. Ano, iyo, cooperative or corporation? Oo, ngunyan, datapigin mo din ang kooperatiba. Ay, akong pighapot mo? Oo, Di ko yung kaya simbagon. o PPR Dahil kaya dami go, kaya pigibong ngaya, maggibong ngaya kamong korporasyon o kooperatiba ta. Nganing makabakal kiyo ni ta. Sa mga nagtararambagan na, dahil ngaya kayang bumakal ki solo. Bako negosyo. Kaya ngaya dapat ngaya, mag-create ngaya ka magkikooperatiba para ngaya, makabakal ka mo, kidakol na units. Ang bottom line ka, DP, feeling ko, negosyo. Posible. Pilingon mo, papautangon mo, magi mo ka kooperatiba. Papautangon mo. O, kusay ka ng mga finance. O, pagbayad mo ka, gusto sabihin mo, dahil na porsyento. Ay, maurag ka man. Bako? May porsyento man hanggang pag nag-loan ka sa mga bangko. O, aber. O, ano ang bottom line ka? Bako negosyo? Iyo. May ikaw ang hiling mo, i-face out na niyo, dahil pa. Sa kuya, dahil kung kuya na yan, gusto sabihin ko, kung iyan daw nagsusunod sa lay, sana i-face out, no? Iyo. Sa mga, dala pa una talagang mga medado na, yun dapat, di ba? Yung mong kakapir, kumuha kita labas. Ma'am, yan na naman kita kay inikang batas na ang luma na jeep, ihulog sa pier, gibuhang kita laba. Hinda. Salbata ng buhay tayo sa Pilipinas talaga. Negosyo yan. Yeah, okay. Salamat. Diba? Ano yung reaksyon kang paradangog tahen? Gusto ko manggutang i-face out, kundi siyang kita masarakay, na baka dahil man kimag-abot na auto digil sa tao, naarugaan. Saro pa yan. Bako talaga saleable, ha? Bako talaga mga tugang saleable sa tuya. Anong nangyayaring ini, di ba? Bako saleable. Naku nampa naman nagkairisipan kan ibatang mga senador ka ito, mga congressmen, sinda nagiribo kaan ngunyan, sinda na ang problema. I-adjust na mo na dahil pag-implementar. So, batas. Diba? Nagiribo ka mong batas. Kamu na sunang problema kan implementasyon ngunyan. Mari palagod, i-repeal na lang yan. Biyo-biyo pa. Ha? Diba? Sandali lang, aramon tamunan mga dagdag na report hali po dyan sa luwas. Kaya ba mga tugang si Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Iyaw na kung niya digdi sa paradahan kan mga pampasahirong jeepney sa sentro kan Banuan kan Ginobatan no. Nagkakateripon ang mga public utility jeepney drivers. Okay. Paposisyon talugod ang mga driver. Apo tado, anong plano ninda? Masabayo day? Anong reaction ninda? Tama ka dyan? Sarong driver. Anong reaction ninda ka? Depende na sa'yo mo, sir, kung magpa-midbit ka o dahil sa kulong na linya po si BP Henry sa DCGB. Go ahead po. BP, sarong driver. Yep. Depende na sa'yo kung magpa-midbit siya. Yeah. Busing Marinaga. Ano po? Yes sir, si Henry po ini sa DCGB. Under ka sa programa ta. Anong reaction mo kay ni? Na i-face out na kamo na traditional jeepney supposed to be ko ta June 30. Kami po, kontra ka na face out na yan. Ang problema ang pang araw daw lalo nang may mga estudyante kami na pinapag-eskwela. Araw sa kuya, na ang sa kuyang akin na nag-eskwela dyan sa Ligaste, 400 ang balon kaya yan. Opo. Araw daw. Paano na makapag-eskwela yan? Paano na ang tuition fee kaya yan na pinapag-eskwela ko, magastos? Kung ano yun ang face out ang jeepney. Opo. Dari bako yung sa muya yan. Opo. Sir, ang sarap ba sa lalo kami magtitios. Opo. Ang sarap ba sa option kay ni sa mga operators nindo dapat bumakal na tibagong jeep na mga Euro 4 na environment friendly. Anong sabi kan mga busing nido regarding the day?
Po? An batas baga nagsasabi na sa mga operator kan mga jeep bumakal kibagong unit na mga Euro 4, mga environment friendly. Ano po ang development kay ni kan mga operators nindo kung aram po nindo? Ang mga operator po, dahil man ho yun kaya ng mga jeepney modernization yan. Ang kantidad kaya yan, dahil may kaya. Oh. Okay. Tiruan mo, umaabot na yan kay 2.8 million. 2.8 million. Dahil talaga magkakaya yan. Iyo Ang po. mangyayari kaya yan, once na nagluwas yan sa digdi sa muya, na kooperatiba na yan, lugi ang aabuton kaya yan. Kahit tupay, gawa ng mga kooperatiba digdi. Tinilipon yan dyan sa DDP. Dahil na nakaruluwas ta, inimbargo na kan bangko. Lalo na mo yan, naalang kaunang kantidad kan modernization jeepney na yan. Iyo. So ano po ang hiling mong opsyon na pwedeng gibuhon kung habo nidong i-phase out ang ining mga traditional jeep? Ibalik man gilari ang jeep, dahil pwedeng i-phase out yan. Yanan kay Puan kan masa. Bako sa nagsamuyang mga operator, driver. Lalo na sa mga riding public. Iyo. Iyan, grabe ang intakayan sa samuya. Iyo po. Ano po ang hiling mo na pwedeng gibuhon para maiwasan ang pagkalatkan sa ere kan mga pinibubugang maitom na emission kang traditional jeep? Ano po? Ano pang pwedeng gibuhon sa iling mo para maiwasan ang pagbuga ng maitom na aso halos sa tambuso kan mga traditional jeepney? Ang magayon kaya yan, ang traditional jeep, dating haloy na yan Iyo. Haloy na yan sa tuya. Mga isuso baga kadaklang ka na di, isuso, di ba? Po? Mga isuso baga kadaklang ka, di ba? Isuso. Tested na po ang mga jeep na yan. Sagod sa 50 taon, sagod na may sasalida kang pyesa. Dakulon, available ang mga pyesa. Ang mga iyan, sagod sa sanggatos na taon Yeah. Sagod sa sanggatos na taon. Salbatana. Mado na riyan ta mga tunay ang mga pyesa kaya yan. Original ang mga pyesa kaya yan. Okay. Sige sir, salamat sa reaksyon ha. Salamat din po. Ang ano kaya, ang magayon dyan, ang itis out dyan, ang Delta Party. So, Iyo. ito ready ito yan, ang gabos na transaction. Aha. Oo. Okay, busing. Pag kinaputan kan, LT Party. Oo. Na ang 5 years na gabi Iyo. ng lumalaog na. Kami ang narugado tao, lingon mo sa operator, ma-renew ka every 5 years. Every 5 years, ma-renew ka. Yeah. 14,000 ang magastos mo. Yeah. Okay. Nalawag sa LT Parbe, sa gobyerno, dikit man sila mga 700. Ang babayadan mo, more than 4,000 or 5,000 dahil sa abogado na sa imo. Oo. Opo. Yeah. Okay. Okay. Bossing, madali lang po. Kung malabos si strike tabi sa Lunes, masabay ka mo? Kami po kutana, dahil sa kagutuman baga, dahil man kutana kami diyan. Magapit na lang kami sa patalim. Tanganing madahog kan gobyerno. Ano nagrangay kan gabos na the voice of the people. Ayan. Okay. Yan. Okay. Okay po. Salamat pong maray. Salamaton. Salamat po, salamat. Opo. Jimmy. Okay, so yan sabi, Bibi, haros sa iyo na. Sige daw, iga pa. Sarap pa daw mga Jimmy driver dyan. Haros sa nga po lang. Ano, nagururo na lamang ka mo? May leader ka mo na nagpa-meeting na kung masarabay ka mo sa Lunes Strike. na strike? Ano, sabay ka mo? Masabay ka? Sabay, driver pa yun Ano po, Sing? Masabay ka mo sa strike sa Lunes kung malawos? So, ako yan ang pinagkasununduan sa grupo. Siyempre, masabay na sana kami. Opo. Ano po ang reaksyon nyo naman sa plano kan gobyerno na i-phase out ang traditional jeep? Reaction sa face out. Opo, sa phase out. Reaction sa face out nga ni. Ano reaction mo? Inyo? Totally kuha na talaga. Iali na ang face out. Sa dako ng dagok yan. Not to phase out. Paano? Ano sa adisa ko? So, pares man ang sinabi ni Kuya kanina. Na gabos inaasa namon sa transport na ang pangangay po namon wila sa oral daw ikin totally mawara na sa amon di na kami sadi Amo. Okay.
Sige po, salamaton bossing. Opo. Salamaton, Jim. Okay, so sabay na sinda tabi BP. Sabay pala na, sabay. Masarap Pero ang pananginita, wala silang organization ano, di ba? Wala ka mong liit mo organisasyon digdi po sa Adra District. Nawara kayo. Ako araw kaninot na talagang bililog ka mo. Oh, ganun ka face out. Kaya lang, so naging presidente ni medyo hindi naman masyado kwanta. Ako kaya so nagsalita sa presidente ni... Ay, ka pala! Hindi ka pala mahanap po akong leader. Salbatana. Saman sa na pala? Yun na, sabay ka mo, sa madaling sabi. Iya. Sabay ka mo. Okay. Di pa kung dahil, siya ba dahil sumabay? Hindi kitang maginibo, raman ako. Bako maniniso. Biliritang. Voluntad. Inibaga, ang pangangailangan bawat saro sa tuya. Itawan ka manggiraray kay kuya. Oo, ma-strike, okay lang. So, dahil, Demokrasya. demokrasya kita eh. Okay, thank you so much. So yan, BP, na pagkipaguro niya ito, Digde. Nagkapuron doon sa mga jeep na Digde na paradahan manangga din eh. So thank you so much. Mabuhay ka mo. Salamat. Okay, so yan, BP, mga Good. Very good. jeep drivers Digde sa district, particular Digde sa paradahan sa Ginobatan na Bay. Jimmy na salita, Easy Jimmy News. Salamat, Jimmy. Basta Morning, Henry M. Sa kabaga, sabi kan sa rutang texter, ang pinaka-purpose ngaya kan face out is to compliant to Euro 4. Then, the solution is to just recalibrate the traditional jeep to be Euro 4 compliant and not face out. I don't see the point of phasing out. Is there a hidden agenda? Iyo, ang iling ko, tabi, amigo. Gari gwa kina tatago sinday. Kung nato nagipirit ng i-phase out yan, ang talaga, ang maiwasan ko ta iyan, mga tugang, para maano yan, di ba? Para makalibrate ang jeep, di ba? And para maiwasan ang emission nin maitom naso. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning, engineer. Yep. Actually, ang ipipace out in dayan, ang sarong rason kaninda, so road worthiness. Yeah, okay. So, pero sana naman, so nagibo kang layik, dinagdagan na kuta. Nakulo na bagang auto digdi sa tuya. Di mandagadagdagan tinampo. Kung i-phase out in dayan, dapat gibuo na kuta nin dayan na double decker na so jeep. Tanganing mabawas ki sarong jeep para sa sarong linyada. Duwag eskalon. Oo, duwang eskalon para at least siyempre mabawas-bawasan na lubod diretso biyo pang traffic. Kung tatanggalon masana hindi sa mga old model. Pwedeng sumabit ang siryan sa kwan sa mga kable kang kuryente. Yan sa nada. Kuyan daga laugan sa mga dump truck yung Sarabit. Hindi man nagasarabit. Sa kabaga. Oo. Isipin mo kaya baga, sir. Yeah. Pag 20 o 17 ang capacity ng sarong jeep, pag duwaon mo, dito ako rin ka. Yeah. Mabawas na kay area, sarong jeep. Yeah. Oo, di dapat arap na kuta. Future ko tano. Sabi nga di kanaling yung pelikula, Future Perfect ko ta. Di ba? Dugulang puta sa short-term solution ang pag-iisip. Yung term. Long-term na puta. Iyan. Kung di paano cancer, ano mayan nga di ba? Di man ka nagsakay ki jeep, di man nagsakay ki bus. Ano ba dyan? Mga legislador ta. Kan mga auto kan, mga mahalon. Di ba? Kaya di man hindi sa sabutan. Iyo. Kung ano talaga ang Amo. Basta sa babagoon hindi sa... Amo nang gayon. Okay. Kinapara labaan. Yan. Jeep. Lugod na galaba sa traffic. Okay. Salamat, Bigo. Salamat. Diba? O sandali lang ilag ko na si Ans Galero. Mga tugang sa dagdag na report hali po dyan sa luwas. Bago po sa iba pang mga reactions, ngunyan tabing pagkaagadig di po sa satuya na programa, 10% na surcharge sa bill nin tubig sa syudad ni Legazpi, planong investigaran kan sangguni ang panlunsod. Sige manungaring ang paralan. Kapag nagigibo na. Ans Galero, i-detalye mo. Maray na aga, VP. Maray na aga sa mga parantabay. Dahil ko aram kung nagiinit ang panahon na o nagiinit ang payoko. Baka pareho na.
Alam nangyari. Sige daw, go. Yes, VP, plano nang magkondusir kan Committee of the Whole kan sanggunian panlungsod ni Legazpi ni na investigasyon sa paagi ni na inquiry in aid of legislation sa pigpapautob na 10% surcharge kan Legazpi City Water District o LCWD para sa mga overdue na bills kan mga konsumidores kan digdi sa syudad kan Legazpi. Inian na nakapalaman sa resolusyong ipinasar ni Councilor Alexander Hao kung sigun sa iya may 10% surcharge na pigpapatong na nasambitan ng opisina sa mga konsumidores na igwanan in overdue bills alagad sigun sa iya talagang magabat o kaya dakulang kantidad an 10% ini kung kaya dapat na pag-adalan in baray as inimbestigaran sa paagi ka na aid of legislation nga ni o kaya ining inquiry in aid of legislation kahampang ang mga representantes o pamayong opisyales ka na LCWD. Ang katuyuhan ka na siring na bagay, iyutangan ni na maipaabot sa LCWD ang agrangay ka nagkapirang mga residentes kan syudad na naridipisilin o kaya nagagabatan sa siring na bagay dahil sa aminado man na konsihal na talagang dakula man gagastuson ka na mga Legazpenyo may kinaaraman sa siring na bila. Kung in kaso man daw, makumpleto sa indang inquiry, paplanuhon ka ining sanggunian panlungsod na hali sa 10% maibaba na sa nasa 3 hanggang 4% ang surcharge na singilon kan LCWD tanganin na daiman madipisilan ang mga Legazpi na sagkod sa ngunyan na dedipisilan sa indang oral daw na pagkabuhay. Sa mas abot na semana, planong gibuhon ang siring na bagay asin makakatuwang na digdikan sa iyang komitiba ang Committee on Public Utilities asin imbitaran nga ni ang LCWD pati naman ang mga stakeholders para mapag-urulayan ang siring na bagay. Ano yun na ba yan na pagigibok ang water district? Roger. May violation daan sa batas? Sabi nindo, wala man napig unambitan pa kung may violation ini sa ley. Pero sigun kay how, garo too much da ini para sa mga Legazpenyo. Ang 10%? Oo. Pero ang proposal niya? 3 to 4% lang. 3 to 4%? Oo. Okay. Gusto niya man, hindi kitang maginibo. 3 to 4%? Oo. Pwede man gayod, mananggat. Pero, susugon kung anong basihan, kan 10% na yan. Tama. Anong binasihan kang water district sa pag-implementer ka yan? Roger. Baba yan, may pulir ang sangguniang panlunsod na magdikta para sa araw ka na bagay? Garo, ano lang ninda sa paagi kan Committee on Ways and Means and Public Utilities. Pero hilingo ninda pag-aadalan nga ninda kung na talagang posible na ipababa iniin kung nakalinyaman sa lay na sindaman sa sagunin panlungsod, magpasarman ng siring na lakdang. Siguro dapat referred na sa Committee on Laws muna. Pag-adalan. Big-refer sa VP, sa Committee of the Whole na siya. Of Committee of the Whole? Oo. Baka may abogado kita dyan sa ngunang panlungsod? Si Attorney Butch. Kaya nga ni, baka pwede. Ako di. Si San Chairman, ang Committee of the Whole baga sa Vice Mayor. Baka pwede nga dala na muna kang legal department kung may legal na basihan ang water district. Roger. Kadawang punto, kung may legal na basihan, may pulir ang sanggunang panlungsod magdikta. Anong gigibunin da kung may basihan? Anong gibunin? Pwede sinang magdikta kaan sa water district? Hindi sana kung may basihan diba? ng agad. Diba ang water district ang aram ko under iyang kang LOA. Local water utilities. Although ang mga board of directors kan piga-appoint kang alkalde. Pero ang governance kan under kang LOA. Baga. Diba? Yan sa kung simpleng pagkasabot. Roger. Okay. Ang sarosan ng naunang bitan digdi, so Section 16 kan Local Government Code of the Philippines. Na? So sa general welfare da kan syudad and inhabitants dapat na makonsiderar magbayad ka ng utilities na tigbabayaran. Ayo, pwede man. Basta siyempre mahiling iyan kung anong batas yan. Roger. Yeah. So hapon, may report ka, nabang ako nag-drive, nagkaparino ako. Nata. Regarding sa proposition ni Kagawad daw na sa mga board passers, tawan ng kikantidad. Gibuhon na ordinansa ito, ipermanente. Oo. Pero nga ni sa board passers ano nga nito? May report ka baga kay Pading Margyo dito o kay Pio? Okay, Sir Pio. Ano nga ito sa proposal niya? Proposal ito, VP, na mag-toki cash incentive sa mga
bona fide resident. Ulita daw, sa tama Legazpi. nagdadalagan so isip ko sabo ko na dangog ko. Ulita daw. So mga ano ni VP nagpasara sa lakdang for second reading ining mataonin kas incentive sa mga bar and board top notchers na hali sa syudad kan Legazpi. Pag board top notcher ka rank 1 to 5 20,000 pesos, pag rank 6 to 10 15,000 pesos. Mantang kung bar top notcher ka from rank 1 to 5 makaka-receive ka ng 35,000 and kung rank 6 to 10 20,000. Ano yan? Ordinansa yan? Draft Di ordinance. nagiging mandatory yan. Oo. Mga ordinansa, di ba? Mm-mm. Natatakay po nagibuhon yan. Sigun na digdi sa iyang ordinance sa VP kaya garo pagtao maninin honra sa mga Legazpeño na kumbaga nagtataon din pride and honor sa syudad Iyo. sa nagiging top notcher. Ako kaya, sorry po, ini man ang sa kuyang react opinion dyan. So, pasensya na po sa mga board passers ha, sa mga future board passers. Dapat ko tang asikaso ni Kagawad How, bako yan ang mga nakapasar na. Yung baga, kuha na yan, indabag na. Mm-mm. Sure na may trabaho sinda. Oo. Sure na may padudumanan sinda. Dapat ko tang ilingon sa mga pobreng di nakaka-eskwela. Mm-mm. Ining mga pobreng dahing pang tuition, dahing pamasahe, dahing nakaka-eskwela sa mga marina eskwela. Yan dapat ilingon. Na dapat mapa-eskwela sinda. Dahil ining mga nakapasa, sigurado na. Ay baga. Indabag na baga, tabaan mo pa. Sorry yan ang sa kuyang nailing lang. Natutry mo asikasoon, so pobreng, dahil kaya umiskwela. Mm-mm. Natry mo asikasoon sa mga pobre, na dahil kaya umiskwela sa mga marina eskwelahan. Ito dapat ang asikasoon ko ta. Iyo ko ta. Di man ako dagit, nag-react man sana. Hindi ka man nag-remix pa yun. Babalikan ko yan na. Babalikan ko ang tao. Diyo. Maya mo isend ko sa Sige. episode draft ordinance. Babalikan ko ang tao. Garo na ko kan o yun. Personal ko yung opinion ha. Personal kong opinion ini. Okay? Sige, go ahead. Ay, yan dami VP. Na informasyon halili sa lawasan. Galerod. Tantad, pag may oras mga tugang, babalikan tayo yan ha. Pero mga commercial muna. Hagadong kong opinion nindo. Kung ang opinion nindo kontra sa opinion ko, okay lang sa kuya. Ha? Pero nataman tatataonan mo pa, mga tugang kinsentibo, ang mga indabag na. Di ba? Di ba? Engineer ka na, doktor ka na, nurse ka na, midwife ka na, teacher ka na. Di ba? O lawyer ka na. Sigurado ka nang may trabaho, nataloy mo tawang atensyon sa mga pobre, mga tugang na mas nangangaipo na may kakayahan na mag-eskwela, dahing pamasahe, dahing pang-tuition na maka-eskwela sa mga pribadong eskwelahan na maray. Iyan ang hapot. Alas 8:37 na po. Sa pagbabalik, basauntan mga reactions nindo. Makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank.
Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon, grabe. First time enotong namit igwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Paano gawing masaya ang inyong bahay? Punuin ng tawa at pag-ibig. Paano protektahan ang iyong pamilya? Don't just clean, disinfect, protect with Lysol Linis. Basta Lysol complete ang protection nila. Basta complete ang protection, lalong masaya. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Clean, disinfect, protect with Lysol Linis. La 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 Lysol Linis, la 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 Lysol Linis. Complete ang protection sa Lysol Linis. Maski sinong mommy kay may Lysol na para sa'yo. Kahit anong lugar sa bahay pwede ding i-Lysol.
Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw, Maghiras, Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw, Maghiras, Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung ang lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anumang lutuin, magical. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 no sugar added, sweetened with stevia.
Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added Sweetened with Stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Hapot. Ano nga nin hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, alright. O sige, Tresya, okay na yan, tabi, Tresya. Anong oras da sin available? Mga 8 o'clock? Pwede? Ay, tama yung 8 o'clock gayon? O 7:30? Aputon mo. Pero dapat mga, mga 1 hour gayon, ha? Okay? Sabi kan, basahan ta muna sa mga reaction sa topic na kasabago, dagabos na reactions ha. Sabi niya, siguro i-retain na sana ayun na jeep, pero dapat higpitan ang pag-renew. Tapos, dakopon ang mga musingo na jeep, pati musingo na driver, taang may angsod, karag-karag na nagbabiyahe pa. May tama. Sabi kang reaction, bako tabi ako pabor na halion ang mga jeepney, may mga maray pa man ng mga jeepneys. So mga lumaon ng dilapidated lang ang halion, so mga may kaya, bahala sila magbakal ki modernized jeepney. Dapat gabos na cities, municipalities, may sadiring smoke belching operatives na regular na mag-checkpoint sa mga tinampo. Ang mga law enforcement agencies man dapat na stricto, permi na mag-implement kan batas. Ang ibang jeepney kasi nakakalusot sa emission test. Yan. Okay? Arog-arogan paano yan? Sa tabako po kasi ang enot na nagtaw kang cash incentive sa entirong board passers ninda. Arog-arogan. Sige po. Babalikan tayo ni ha. Tama ka tabi Sir Henry. Sinabi mo. Saludo ako sa imo. Sige po. Babalikan tayo yan na mga ibang mga reactions na yan. Kulibat ko pala, si Kagawad Erma Triñanes kan Barangay 1 nagapon sa kuya Kasubago. Condolence po sa pamilya ni classmate Kapitan Doris Ponsalan. Piparan po sa gabos na susaya po mga tugang na bangkay. Itatraas niya po nakapatente sa sayang harong. Buda sa Domingo ang last day niya po digdi sa ibabaw kang Kinaban. Itatransfer po duman sa covered court kan Barangay 1. May covered court Diyan po mga tugang itatransfer sa Domingo. After kan Domingong yan, duman na po ito halion, pasiring na ang lubong Lunes, alauna po may misa, diyan po sa katedral. Ilalubong databe sa Forest Lake. Sabi po ni Kagawad Erma Triñanes. Si Erma kaya, dating kapitan man ini, kan Barangay 2, Barangay 1. Dati siyang kapitan, ngunyan po kagawad siya. Amigo man ini Kapitan Doris. Okay? Nata kaya daw ka na Egypt na makatukad sa ginubatan sa Pioduran. Yan ang hapot. Iyan hen ang lumang auto darahunan sa mga bulo duman ipasada. Yan, pwede man. Okay. Kung tabi ang ikakarahay kan environment, iyo tabi ang masunod. Kung dapat halion yan, di magsunod po ang mga operators. Mga sutilon man, tabi talaga, mga tao, pirmi lang pabor sa indang gusto. Dahil man pag-iisip kang para sa gabos, especially sa climate change, pero po, nang kita naman mga operators, kaya magsunod po sinda sa batas. Good morning po. Yan, mga reaksyon ha. Ito yung mga parantabay. Igwa nga ng ibang passenger jeep na burusi ng tukawan, mga lipod na plastic, naguuran, mga mation. Yan, okay? Sabi kan sa rotang texter, pag lumaon na, salidahan na. Kung okay pa man pabiyahion for humanitarian reasons. Dahil man pwede paghidalion, yan, hapot.
Sa mabakal kang Egypt, baad sarong opisyal na naman sa naiyan kang gobyerno, baad gariman sa naiyan face mask or face shield, nakapot kan daing kurukarigos na haraniman lang sa kusinero, kaya nauringan man. Dapat mag-upgrade na kita kan PUV, tawara man na forever. Diyan nga ni pa tabako, mas pigatang kilik ang modern jeepney, tamas comfortable. Yan, okay? Sabi ni James, dapat na i-phase out sa mga ibang jeepney drivers nan mga balasubas na mag-drive sa tinampo. Yan, kasabay dang i-phase out ito. Speaking of repeal, mas maray pa sa transport sector magpuon ang mag-inisyar kang repeal. Yan, pwede, di ba? Takunday man sa nangyari yan. Greetings to everyone. Ay, susko, nawala. Ito na, pangyayari. Nata, madali kaskasun malubat ang nagdidiferensyanan sa kuyang kwan. O sige, totoo, basahan ko sa mga reaction sindo. Hatay saksako mo ng madali ni. Ay, nako. Pero kay po ang kunang. Duwa ng cellphone ko sa na-disquido. Sino ako makasulisit lamang ke cellphone. Manululisit nga yan. Di ba? Okay, alam ko na. Tao, din mo na kita sa smart. Lapat-lapat na nga ni jeep sa sentro, tapos biyay sa bulod. Hindi ba kung nagkadrisquido yan? Yan. Mahirap ang sarong pobre, iyo baga adi. Kaya ako naginguhan na sana maski anong trabaho pagkatapos ko, man lamang aki ko, dahil lamang ako kontinuaran. Tama ka po dyan. Ako nga ni Sir Hen, duwa ang college ko, dahil lamang ako naka-avail kan sinasabing education assistance kan gobyerno. Second year na po susaro ko, third year man po susaro. Yan. Iyo baga, yan ang sentimento. Sandali, mabalikan tayo yan, ha? Ugaring, din na kitang oras gayon. Ano? 3 minutos na lang, alas 9 na, madali lang, basahan tapos ibang reaksyon. Hain na so congressman nindo, paadali na nindo yan, aber daw. Otro so San Francisco Motors Corporation, nagibo na ko modern, mura pa ang price. Yan, okay. Arog-arog, okay na to. Sige ba, okay na yan, ha? Good morning, Henry. Good morning po sa Ligaw, 10% garuman. Pwede talaga nadalan na dapat nata may surcharge kita sa water district, di ba? Dapat adalan talaga iyan kan sanggunian. Okay, sabi kan sa tuyang paradangog, madali lang. Madali lang, ha? Ay, okay. Okay na to. Okay na? Oy, sus pa. Maapod pa lang sa utak-utang paradangog, di ba? Sige na, tabi. Uning sarong listener na tanong nag-text. Pwede nga mag-upload? Pwede po. Pwede po, ha? Sige, tabi. Ugaring, paalas 9 na kita. Madali lang, ha? Tabalikan ko lang sa iba pang mga reaksyon. Ata naghangining sa kuyang cellphone. Ayun, okay na, wala na. Good morning, Henry. Balikan ta po, sir. Madali lang. Si Panday ko nababasa, madali lang, ha? Okay. Ayun, madali lang, ha? Ito. Good morning. Dahil kinagluwas na lugod. Yan, maluya pa sa charging. Madali lang po, madali lang. Alas 9 na, maluya pa sa charging. Kaya nawara. Sa kuya po, sir, iagi ang jeep, lalo na sa mga luma na, sa set of standard test na maigpit ang implementation. Ang gabos na maglagapak, lalo na sa mga lapa na, impound na, sumedyo bago pa, kayang remedyohan, tawan po nin panahon na magamit bago i-phase out. Ara mo, tama ka dyan sa inipong texter. Iyan ko ang dapat proseso eh. Tadi man kakayang kang gobyerno, akan publiko na arog ka yan. Nawaran, ito. Ay, salabaon pati ini. Ang reaksyon niya, oh. Good morning. Balikan ta po ang history kan jeep. Hali baga iyan sa winalat na American General Purpose Vehicle. Kaito, pagkatapos kan World War II, ibig sabihin, sir, nag-innovate kita kaito para magamit ulit suluma na vehicle. Tapos, napakinabangan ngunyan. Sir, napakinabangan. Ngunyan, Sir Henry, dapat mag-update na kita kan pinaka-mass transpo. Tadigdi sa Pinas, halio na ang mga luma, tapos ISO na sa tinampo. Makasabay kita sa Agos kan pagbago kan panahon. I-buy out kan gobyerno ng mga luma, nang jeep tapos tawan ki livelihood o trabaho para dai mawaran ki hanap buhay ang nawaran ki jeep. So iba naman po, bago pa man ang jeep, ayusin ninda na maging eco-friendly tapos roadworthy ang jeep.
ninda, pati ang driver, dapat roadworthy man, tan iba mansibado talaga sa tinampo, masupog sa mga turista, tapos ibang nasyon. Yan, tama ka dyan. So ron sa pwedeng ilingon, ang pagsasabi na basurang makina jeep, siguradong mas matibay pa ang makina kaysa modernong jeep nindang isa salida. Ara mo sir, may point ka, tabi. Tama yan na caller, and dapat i-phase out if i-phase out sultip RB, o paano na kita? Pwede man baga mag-design modern jeep na may kargadera sa likod para duman ikarga ang mga dai pwede ilawag kang jeep, matibay baga ang Pinoy sa innovation. Salamat. Kadakol na problema kang Pinas, dapat tawang ki atensyon ang pang phase out. Dapat na tawan ki atensyon iyan na pang phase out kan traditional jeep na titawan ki atensyon. Yan. Okay na to. Okay. Ayun na. Ay, sus ko. Eksaktong alas 9 na. Mapaaram na kita. Saga naman, ha? Saga. Babalikan ta pong mga isyong yan, ano? Sa tuya, tabi na palibot. Happy birthday po kay Mayor Awin Baldo Candaraga Albay. Birthday pala ngun yan. Paano po ma-buyout kan gobyerno ang mga luma na jeep na trilyones de pesos ang utang kan Pilipinas? Sa kabaga. Sige po, babalikan tan lang yan sa masunod. Mga tugang na bagay na yan, ha? Iba pang istorya. Salamat kan sa nabagantabay. Pasensya na po sa ko nagkabarasang mga reaksyon. Thank you, goodbye, mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi